Hoi anō, ko Aroha Nui te ingoa o te whakaari kapa haka kua whakaritea mai nei e Te Matatini mō te wā o te Ipu Whutupōro o te Ao. Ahakoa kāre anō kia kitea noa te whakaari nei e te karu tāngata, ko te hiahia o Te Matatini kia kawea tā rātou whakaari ki ngā whatarangi o te ao katoa. Ahakoa kāre anō kia whakaaturia ki te marea, kei tāwāhi kē ngā manako. But more importantly, we believe that we have a particular performance art called Haka Theatre that is ready to be taken to the world. Kei te tautoko nui hoki te kaiako kapa haka i wana kōrero. Ko te tūmanako, te wawata kia haere atu ki tāwāhi, aroha nui, ai, ki Haina, ki Russia, ki Amerika hoki. Kei te whai atu Te Matatini i ngā tapuwae a Te Puea me tana kapa haka o Te Pou o Mangatāwhiri i hōrapa i te motu ki te kohikohi pūtea mō te marae o Tūrangawaewae. What we are doing is that we are still utilising haka theatre and we are using the base of kapa haka and from there we are introducing other elements such as acting, drama, contemporary dance and martial arts. He whakaari a Arohanui ka whakaaritia i te wā o te upu whutupōro o te ao Ki Poneke me Tāmaki Makaurau, ko ngā kaihaka toa o te motu, ngā kaitapere. Tō mātou maringanui anō, ā, ko pātai atu, kua tono atu, ā, kua inoi atu ki ētahi o ngā whānau mō ngā titonga rongonui o te ao Māori, e, kua whakaae, ā, ngā whānau katoa. Kia mātaki koe i te puku kopikopi o te wahine nei me te whānuitanga atu o te whakaari o Arohanui, kei Pōneke a te 6 ki te 9, ki Tāmaki Makaurau a te 13 ki te 21 o Oketopa. Anzac Pikia, Te Karere.